Hastifa kefek mani chalai mani shikok aklai mani shalbaria salbrum no kereng thai shikok akramani koktoma kasai tongo marjak mani koktoma bo phai tongo amaino pathong pathika khoi hangkorbai khobjak Kolyanpur thana bai khobjak 200 rangchak kabibo koktoma saban ka thangnai salo 200 rangchak kamibo horni damsa tamoi sote thamji tama jorabo musuk sikok Pramod Debormani dogo musuk khongnani phaimani musuk malkhongo dawai tongo jorabo Pramod Deborma sudina bosafurke nugui rika sikokno kamini borokno yagulo ringlaika hani bai palki romna naifuna sikok khari thangka fiaba malkhung tlangai manliya sikok yakari maklangka paithako jolijak amsani lukurok eba kamini lukurok malkhung subai sukrupka Chuma ma tini o jaga o tam ngani kyo sagrati baba tam ni baga o jaga gari o haike klai tongna nang ba hokja klai miya hor kuthugo musuk sikok phaimani sinmo tuisa rangsa kamibo angkai phai je manjaka aro je nokphang sini da Pramod bini no bosudina je phone nongkhoro o samoyno bini musuk nokni gori nei bochiro khoka o samoy angkai sikok rok borok kharka khariya konoi borok apu gari manjaka jaga o bonmo ustar bodo ingliana o samoy rok angkai erpore bising rok phai kija naifeji boro rok guporo boro mo bai ব্যবস্থা সব সময় খাই দঙ্গো মুসুক শিকক দে প্রায় সময় না প্লেট রক বংনি কোনো ঠিক রই প্রায় সময় না আতেই খাই বড় অনেক জায়গা ম হাই গঠনা রখাই কেনা আগিব কয়েকদিন মানে কয়েকদিন কয়েক মাস সিংয়া খনা বিনি নিজিনি বিবিনি আর ন মুসুকটা কাইছে কমা খা সিনর ন গাই সিনব ম পারানি কামিনি বড় রকে টার্গেট দঙ্গো যে মুসুক শিকক ন বুদ্ধি খাই মানে Angkai kep na sondeho rok tora tong. Sondeho to gurui as পর্যন্ত manje ko emne police ni inquiry o tongo. Abo hai ব্যবস্থা খাইমানা mo. Emne miya musuk rok khai kuta kama kha. Kamai mane talang malia musuk rok khai. Malik sijai thangka ga boi chiro khoka para wo angkai lama oi ko to tono nongkhorbai kha apro kai gari manje thanga ta. Time rok khai besu rok na. Time ekta deta amuni time mo. Ekta deta na. Mane sudina nongkhorpro mane manjago. O parani mung kita ma. Tuisa rangsa kami ungko sinmo Kolyanpur thana PS soklayo khwai district Nin sinumung kisari kan. sinmo gane sinmong ke Dipok Debroma Swarnakomal Jewelers ni Dhanteras Dan Samriddhi Dhanteras ni bagui 3rd November ni simi 14 November jora tongnai shepkaham khaikalaimung tei sokat joto manei paimani logiwo tongnai rangsakni puisa abono kare bo joto manei paimani logiwo sokat bo tongnai Megala Kidro 40 gram ni rangsakni kanmanei Delhi Lucky Draw khe kaitham rangsakni puisa Hirani kanmanei ni bainao 100% khaiklaimung tei rangsakni kanmanei ni bainao khe 25% khaiklaimung Hirani kanmanei paimani bumper Lucky Draw khe Malaysia o thangnani trip rojaknai Gacham kanmanei no slai katal hallmark gnang rangsak painani sepkaham rojaknai Dhanteras Dan Samriddhi jotoni nogono pohor ke chungsai tongthung Tripurani joto lukurong no Dhanteras Dan Samriddhi ni bagui kha kaham yafaro Swarnakomal Jewelers nini slai teibo khachuk